Atu cu Tumsing le Redon kong tuanbia si lai. Tumsing le Raldawn timi hi Lai tuanbia hlun pakhat a si ve. Hi, hi zong hi chim ning kha aa lo cio dih lo nain hngalh khawh tawk te kha kan hun chim lai. Hlanpi ah hin Lai khua ah Tumsing an timi ngaknu dawh ngai te hi rak um an ti i a min a thang ngai. A mui a hmu bal lomi zong nih a min hi an theih hngalh dihmi kha si. Tumsing ti ahcun hopaoh nih hngalhmi kha si. I mah lio caan ahcun nuva hna pakhat nih fapa pakhat te an i ngeih ve i a chuak thiam ngai i aa dawh ngaimi, a fim zong a fim ngaimi a si. Cucu a min ah Raldawn tiah an sak ve an ti. Hi Raldawn cu a hmet lio tein michuak thiam a si caah hopaoh nih an duh ciomi, an puak an cawi lengmangmi a si. Tualleng hung si tik i lente aa celh tik zongah hin hopaoh nih an dawt ngai i an zohṭha ngaimi si an ti. Mah fapa pakhat te lawng cu an ngeihmi a si fawn. A hung ṭhang ve i a nu le pa le te cun lo an thlo tawn an ti. Lo an thlawhnak hmun ah hin hawi tampi a ngei i pa hawikom zong an si, nu hawikom zong kha an si. Cuticun kan Lai phung bantukin hlawbung an tlak chel, an i chawmh chel ti bantuk khan lo cu an thlo tawn an ti. Cu lio caan ahcun thil pakhat khuaruahhar ngai a hung chuakmi cu raldawn te lo ah hin zilruang ṭha ngai a zaam i hawinak hin a ṭhat ning hi aa dang an ti. Mah cu zil ruang ahcun zil sairang dawh ngai te kha a tlai. Hi mah tikah a nu le pa nih an timi cu ah mah zil sairang hi a sawhsawh in a tlaimi si lo. Mah hi raldawn a ṭhanchonak caan a si ko tiah an ruah ve an ti. Cu caan ṭha tein an zuah i mah cucu an lo chung i an cinmi zil lakah hin zil ṭha bik phun tiin an ruahmi si an ti. Cucaah cun lo a thlomi kip nih khan cu zil ci cu an i tlak an i lak cio, an lo ah an tuh cio, an dum an tuh cio i a tlai ṭhat ning te an zoh tikah raldawn bantuk a si tiah an ti an ti. Mah cun a um ṭhan i a khumvui ah an lo ahcun khuaruahhar ngaiin umruang pakhat a zaam ve. Cu umruang a zaammi ahcun dimthawl a tlai i dimthawl dawh ngaite zoh ahhin ngaknu tungtai ṭha ngaite khi a lo an ti. Hi mah tikah a nu le pa nih an ti vemi cu kha siacan ka fa ma hi hi hmelchunhnak a si ko. Hmasa deuh i a tlaimi hi nangmah ca a si, zinsai rang hi. Atu hmanung i a tlaimi hi dimthawl te a si. Hawi dang zong an i lo lo zoh hmanh hi ti an ti an zohter ve. Phundang te a si an ti. Mai kan lawh lai i a mu te kan chuah lai ṭha tein ti thawl ah kan ser lai. Hi mah hi te hi naa tlaih lai nangmah caah si lai tiah an ti an ti. Cu lio caan ahcun Lai tuanbia a kal tawn ning a si bantukin khuavang bia in a langmi pakhat a um. Cucu raldawn caah ngaknu dawhte ti hi a si an ti. Hi mah cu ngaknu dawhte cu zei khin dah khahchun awk a si kan ti ahcun mah kha ti thawl dawhte a nu le pa nih an sermi te kha a si an ti. Mah ca cun raldawn nih hin mah ti thawl te kha i tlaih sehlaw amah ca i a si hngami nupi dawh hi kawl sehlaw cucun a hmuh lai i mah cu nupi dawh he khua an sak tikah raldawn ca an ṭhanchonak ngaingai a si lai tiah khuavang nih cun a chim an ti. Cucaah cun a nu le pa nih ah mah cu si lai kan ti ṭheo lo maw? Cucaah cun mah cucu khoika dah na va kawl hnga timi tu kha nangmah nih i ruah law atu ah hin khuazakip ah minthang in a langmi cu Tumsing an timi a si. Hi kan khuaching chan lakah khin an si. Khoika khua bik ah va um zong hngalh a si lo. Cucaah cun mah Tumsing zong hi an chim ning ah aa dawh ning le mi mit a hlan ning, a fim ning, a ṭuan a thawh ning an chim tikah. Mi sawsawh si dawh a si ve lo ti an ti. Hi. Bawipa Dum Sing hi khuaruahhar thil pakhat aa ngeih vemi cu dar khuaprep a si an ti. Dar khuaprep te cu hohmanh an ngeih khawhmi zong si lo i mah dar khuaprep te hi a chungah khuaruahhar thil a um ti an timi si ti kha an chimh. Hi mah ca cun kha va kal kho law khuazakip ah khual va tlawng law mah na dim thawl te he aa lomi ngaknu te hi na va hmuh a si ahcun mah cucu tumsing cu si ko lai. An in biakchawnh tik zongah va kal law kei cu tumsing a hawlmi ka si tiah na ti lai tiah an chimh. E tiah a ti. Ṭha tein riahcaw vaihlam zong an rawnh ve i khualtlawn ah cun a kal. Mah ticun khua pakhat ah a va phan colh ve an ti. Cu khua pakhat a va phanh tikah cun ngaknu dawh ngaite pakhat Ṭhinṭhang cung i Cincawi an timi khi nu thiam tahnak cu si kaw kan Lai inn umtu ning ah maka cung te cun thiam a rak tak cu amah ko mi khi a hmuh an ti. Cu nu nih cun a mitsir an hun hmuh tikah aa dawh ngaimi tlangval cu a hun hmuh a mit hlan ngai i Mai raldawn an timi cu si ko lai ti kha hun ruah colh ve caah raldawn zeidah na ti lai tiah a min te khan hun a hun chawnh an ti. Cun aw kei cu tumsing a hawlmi ka si, tumsing ka kawl ti khan a ti an ti. Ziah keimah na ka kawl ko lo ti khan a ti ve an ti. Cu tikah cun a din thawl te cu a vun lak i a mit pari te ci a hei zoh tikah a mit ah hin aa deng deuh law an ti. Cu tikah bia lo holh lo te khan a lan ko an ti ṭhan in a va kal ṭhan i khua pakhat cu va phan ṭhan. Mah bantuk ṭhiamṭhiam cun Ṭhinṭhang Chin Cawi Cung te cun ngaknu dawh te pakhat thiam cu rak tak ṭhan hoi ko an ti. Hi mah tikah ah ziam ti hin an um ning aa khah dih ṭung tikah khuaruah cu har ve. Cu nu te zong nih cun a hun zoh i hmuh cangka khan raldawn a si lai ti kha a hngalh colh caah raldawn raldawn zeidah na ti lai tiah hun chawnh colh an ti. Ah kei cu tumsing ka kawl tumsing kawl a rami ka si ti khan a ti. Keimah rak ka kawl ko hen ti khan a ti an ti. Mah ti khan a dim thawl te cun a hei zohchunh tikah a mit he a deng ṭhimṭhim hoi lo an ti. Cu tikah uar lo ka lo khan a lan ko an ti. A kal ṭhan hoi khua pakhat cu a phan hoi. Mah ti ning ṭhiamṭhiam cun ngaknu dawh te pakhat ṭhinṭhang i cincawi cung te cun thiam cu rak tak hoi ko an ti. A hei zoh i mah tikah ngaknu te nih khan a rak hmuh ve tikah tlangval dawh te si caah khan ral dawn a si ko lai ti ral dawn zeidah na ti lai zeidah na ti lai tiah hun biak chawnh an ti. Kei cu tumsing kawl ah rami ka si tiah a chim i keimah ka kawl ko hen tiah hun ti ve ṭhiam an ti. Cu tikah a dim thawl te cu a vun thlai i a hei zoh chih tikah a mit he aa deng ṭhiamṭhiam lo i bia holh lo hmurka lo te cun a lan ṭhan hoi ko an ti. Mah ticun a kal lengmang i khua a lonh thluahmah hna i khuariat a phan cang. I a khuaruahhar vemi cu mah ti khan Cincawi cungah ngaknu te thiam a takmi lengmang kha a hmuh tik hna mah hi zeidah si hnga khuakhat le khuakhat mah tin an i lawh dih hnga. Keimah hi ti khual ka tlawn lai hi a hngal cia ko khe an lawh ṭung a ti i a khuaruahhar tuk caah khan khuariatnak a va lonh tikah cun khua hauka hei lonh lungdonh ah khin a ṭhu an ti. A ṭhu i si ahcun mah hi ka lungkhan cu ka hmu hlei fawn ṭung lo i mah ka hmuhmi thil hi le khuariat a si cang ngaknu pariat ka hmuh cang hna. Zeidah si ual hnga? Khuakuan ah khan mah va si kun hnga tiah a ti i lung awṭawm ngai khin um cang an ti. Sihmanhsehlaw cuti kawl ding khan a nulepa nih an chimh, khua nih mah kan chimh cangmi si an ti tikah khan a lungthin ah cucu a caam fawn. Cucan ka va kal ko ning a ti i a va kal lawlaw ve khuakuannak cu a va phan. Cu tikah inn nganpi cu rak um ṭhan hoi ko i ṭhinṭhang cincawi te cun ngaknu dawh ngaite thiam cu rak tak cuahmah hoi ko an ti. Aa ziah um hoi ko ṭung na hi a ti. Cu ngaknu nu nih cun a chawn fawn lo. Zeihmanh bia chawn ti lo. Ziah ani a ka biakchawnh fawn ṭung lo tin na si hnga. Keimah nih ma ka va biakchawnh lai a ti a laklawh ngai ṭunṭan khin um i lanh hnek aa za le i a lan kho fawn lo. Mah ca cun ah a ka biakchawnh lo zongah ka din thawl te cun ka hei zoh kho tuah lai te ti. A din thawl te cun a hei zoh chih tikah lungkhan te bak cu si ko an ti. Aw, mah hi tum sing cu a si ko cang lai tiah ti. Biakchawnh lo bak te cun a vung kal i Ṭhinṭhang ah cun a hung kai. Cincawi te cun a hung kai. Mah tiang zong cu ngaknu nu nih a zoh lo thiam ca tak cuahmah ko he tiah saku hniar khan thawi cu a timh cuahmah ko an ti. A thiam tami zong a zoh tikah zeidang rak si loin cun lo puan a rak tahmi khi a si an ti. I zeitindah mei ka tuah lai aw aa ti i khua ruat i ah zeikhum si hmanh ah tumsing a si ko cang ma hi. A tlaih lo ka tlaih ko lai tiah a ti i thiam a tak lio cu amah mipi cu ṭhup ṭhep tiah vun kuh ko an ti. Ngaknu nu cu a lau i ziah ma ti cun na ka tlaih ho na na si tiah a ti. Cu tikah tumsing kan hngal na cun kan thlah bal lai lo tiah a ti an ti. Cu tikah cu nu nih cun a hun zoh ve tlangval dawh ngai ka si caah aw raldawn timi nangmah cu na si ko lo maw a ti. Si dah he raldawn cu ka si ko. Tumsing cu na si ve ko lo maw? A ti a chim duh lo ngaknu nu nih khan ka thlah ko a ti. Thlah hlah, tumsing kan hngal lo cu kan thlah bal lai lo a ti ṭhiamṭhiam. Ka thlah ko tiah vui thumnak ti ṭhan i thlah hlah, tumsing kan hngal lo cu kan thlah lai lo. Tumsing na si ko cu ta ti khan a ti. Mah ti ngaknu nu cu a ni i a thiam cu aw keng kha a hun i phuak i kha si cun rakun a ti. A ban in a hruai inn chung le kalpi an ti. Inn chung ah cun vung lut i kha a si ahcun mah cucu zeitin in dah na ratnak le hitin na ka tlaih ning cu si kun? A taktak ahcun ngaknu tlangval cu tlontli ṭi len ṭi in pei mah hnu ahcun hmur le ka zong i zoh, mit aa in hmatun zong kha i zoh i ngiat i pei zawn awk si le si lo te hna cu tuak a si tawn cu. Nang cu zeitindah na ra riangmang ma cu ṭhupṭhep te na ka tlaih tikah na min lawng kha ka theih ve mi khi si ko i na min theihnak in zeitindah kan zawn khawh lai ti Tum Sing nih kha tin te. Raldawn zong nih cun ziah ka dua nangmah cu na min lawng cu ve kan theih ve ko cu. Min theih tein hlawh kan kawl ve ko hih. Mah ca cun min theih cio cio in aa tongmi hi zeiti za zawn lo awk um hlei ti hnga maw a ti tikah Tum Sing nih cu ngai na biathiam te cu mah cucu sia cu zeitin na kan leh kun hnga a ti. Zeitin na ka leh hnga i za cu ka zawn ai ko law ti khan a ti. Mah tikah cun an mit an i ṭhe i an lung kha tling an ti. Tum Sing nih cun sia ra kun zeidah thil ah lak na duhmi um a ti. Na darkhup rep te cu hin ta a ti te. Cu tikah Tum Sing nih aw ka darkhup rep te kong cu na hngalh tih a ti. Ziah si lo cu miduh sin ahcun an uico le an ar hmenh hngalh an si an timi kha na philh maw a ti an ti. Aw ka ṭa mifim pakhat te na rak si hi, cucaah cun na bia al awk pakhat hmanh ka ngei lo. Darkhup rep te cu a um ko tiah a lak i mah cucu raldawn ca pek an ti. Raldawn nih cun darkhup rep te cu a vun hun ciammam i mah tikah cun khuaruahhar ngai khin thil a hung chuakmi khi um an ti. Tum Sing nih aw zian a hun a chin te kha chin zok chin zok te khan a ti e tiah a chimh te. Mah kha khan bia cun i ruai kha si ahcun ziah mah hihi na nu ta na pa ta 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 na ngei lo maw, unau ta na ngei lo maw ti Raldawn nih a hal. Ka ngei lo, keimah lawngte khuasami ka si ko. Cucaah cun na ruah ning in ka ruah ning a si ve si ahcun mah tihin nangmah sin lei ahcun ka rat a hau lai i na inn ka phanh ve hnu tu ah ka inn kong hi cu kan ruah ṭhan te lai tiah Tum Sing nih cun a tin te. Mah cangka te cun inn tang in an arhlipi kha ti ti dih ko. Tum Sing le Redon fawh a um cang hna hi te khuang an ti. Cu tikah Tum Sing nih cun na thei ko lo mei ti a thei ko e ti kha mah cu a za ko lo maw? A si ahcun inn hi hren si lo kal ko si tiah ti an ti i an ti inn cu an hren i Dinthawl te cu ti an rawn i mah ti khan an i ken i an kal an ti. Lampi cu an kal lengmang a sau nawn an kal cang. Cu an kal tikah cun mah kha kha a rat lei i a hmuhmi khua vialte kha an hmu fawn ti lo. Cu tikah cun Raltawn cu khuaruahhar ngaingai ziah ka rat lei ah mah lam tein ka ra ko i khua mah vialte khua khuarit ka tanmi khua an lo dih kun. Ngaknu hna kha tah ti kha lung kha chuak ngai an ti. Cu tikah Tum Sing nih cun a lungthin kha hngalh le na khuaruahhar hlah ra ko kal ko seh tupi hmawng tang na kon kal hauh ko cu ti khan a ti ti aw a si ko eh ti khan a ti an kal le tiva pakhat an phan i mah tiva ah cun tili nganpi pakhat khi an ti. Ti kan ding lai ti an ti mah tikah Tum Sing nih a timi cu Khoi ka ṭa darkhupe te kun cu tah tiah a hal. Ee, inn chung te kan chia ko kha. Ka kau i pei ka khua zong har dih i ziahmah thil te khua har si ṭung ka ti. Chin zokzok hei fim ko rih te na ka ti. Ka chin i hro te khan te pei ka chiah tak kha a ti. Mah tikah cun Tum Sing nih cun a ka ṭa mah darkhup rep te lo khan cun a si kho lo. Cucaah cun na va lak ta hau ko lai, mah kaan kaan kah lai ti khan a ti. Ral Dawn nih cun a thawh ve a si ahcun ka duak kaan siang lo natein kan pahnih va kiar kha cu na ba tuk lai. Cucaah cun hika thingkung pi in kaan kaiter lai khi a hnah porh cung te khan nang rak um ko. Mah ka hi tinu khuachian tam tuknak a si. Mah ka tuchung pi hi ṭihnung ngaimi si ma cun tinu khum a sia khuachia khum a sia rang ai kun hna ko na chawn hna lo kha ka kal kun lai tiah a ti. Tumsing cu thingkung a chia ta ke nih kiar an ti. A va kiar i a kiang lei ti kan khuaruahhar cemi cu lam hla pi khi pasik hun si lam a lo cang ti. Sina va kiar a kal lengmang ko i inn cu va phan Tumsing inn cu. Mah tikah inn ka khar, inn ka hrolh cu a zuh i a hun i a chung te thaw khan a can chiahnak ka te dar khup rep te cem ko. Mah te cu aa put i a rak tli zazok. Mah ka ti a kir tar kar te ah khan a bia bang khan pinu pi ung chuak an ti mah ka cun pinu pi cu sik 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 tiah an ni pinu cu mah kha fifik tum khan hmang an ti fifik ca tum hu thluahmah an ti. Hung i mah ka tiva kam ca phan i tili ah khan a vun bih ciammam i tumsing thla cu hmun ti. Mah tikah zoh tikah amah thla khan a rel i a khuaruahhar ziah mi nih hitluk in muichia an ka chiah a mit zong a tung aa bit ko fawn a kut zong aa tawi sau a hnuk zong aa chin fual a ke zong aa tawi sau an hei ka ti a ti mak ahcun a lam an ti pinu pinu cun hla ca sak a lam i ai mit ai bit ko an ti ai hnuk ai chin fual an ti ai kut ai ke ai tawi sau an ti bawi hnun nih a hnu hnun hui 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 ti a lam i mah tikah tumsing nih cun vom ko lang ti lo cun phui lo ningzak in nangmah thla ma si keimah thla pei si ko cu tiah thingkung cung cun vun ti an ti. A ho a si ah tiah ti hun zoh i thingborh lak cu ko hmu lo an ti. A vun bih ṭhan i tumsing thla cu a hmuh ṭhan caah hla cu mah ti cun sak ṭhan hoi an ti. Tumsing nih cun phui ningzak in nangmah thla pei si keimah thla pei si ko cu tiah a ti ṭhan ti. A tiah ti a hun zoh ṭhan i a hmu fawn lo. Mah cun hla cu a sak i a laam ṭhan sin an ti. Mah khan tumsing nih cun thui lo ningzak in nangmah thla pei si keimah thla pei si ko cu tiah a ti ṭhan tikah khan a hun i mer a hun zoh i thing hnah awng karlak khan a hun hmuh an ti. Aw, nangmah maw na si? Ka hun zup lai, ka hun fep lai, tiah a ti an ti. Hun ka zut tuang ka fep tuang at, tiah a ti an ti. Ani pi nupi cu mantuk mi thahnak caan dar ṭo ngei an ti. A dar ṭo pi cu an i lak i lung a kong ta vun khawn i a hung kai an ti tum sing nih khan ka vun thlak lai ka vun lamh lai ti lio khan a dar ṭo pi cun a cheh an ti. Tum sing cu calpalar an khen ai. Mah tikah lungmi te mah thingkung khan a vung kun cukmak i mah lio cu pinu nih cun a tlaih i a tang a ṭhum i a ihter i a nungna khan a thisen vialte dawp tin te. A dawp dih cikcek i a sa zong cu aa lak i he a ei ei i a ruh le khua vialte kha tiva ah cun a paih i hlonh din ti. Mah hnu ah tumsing thil cu phoih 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 i amah nih aa hruk i mah cu kaa chawl lak aa thuhnak ah cun a hung kai i mah ah cun a rak to ko an ti. Raldawn cu ba ngai te khan a ra i mah kha cu phan i mah khan kha ka dawt tum si ka ra phan cang hi ti e e e ti kan hei ti ti. A hun zoh i siap ma hi zeitin a si hnga ti a mit kha a zum ti lo. A tithawl te cu a lak i a zohchun i a nemmam te cu um ti lo. Hrapche hmanh ban ti lo. Ziah ma hi ti khua ruat i tum si hnga na hi mihlen thiam mi si hnga maw? Zei dah si hnga maw si ti kha a ruat cang. Hi mah ca cun kha ka dawt tum sing na rung ṭum lai lo maw ti. E ka rung ṭum lai tiah ti a rung ṭum i a rung tolh thluahmah catang a ser tiar ko an ti. A zoh i pinu cu si ko. Tu pinu nih a ei ko cang hi ta ti kha a vun ruat ṭhan. Hi mah cucun pinu pi cu ei zoh i ziah tumsing ka dawt na mit hi aa bit ko bang a ti. Aw bit ko lo cu raldawn he kan i zohnak ah si tiah hei ti an ti. Cun e macun ma si hawi siah ziah na hnuk na ngai kehlei hnuk kha a langh tung lo orhlei hnuk lawng pei a ngan ko kha zeiti si hawi ti. Raldawn he kan i rehnak ah si ko ti ṭhan an ti. Ziah na kut zong cu aa tawi sau bang ti. Raldawn he kan i kuhnak ah si ko. Na ke zong cu ta tawi sau hi ta a ti. Raldawn he kan i cakalhnak a si ko a ti. Eh, si kun le zei ti awk ṭha. Kha kal ko kun, kal ko kun i si a ti. Mah cu dar khuapep te ca put ti thawl te ca bei kha nang hmai kal phung bantuk ti i a ti a kal ko an ti. An kal lengmang ma te khan chun cheu kha va tang rim kha si. Zan lei mui lai ah khin a nu le pa sin cu an va phan inn ah khan. I a nu le pa kha lo an rak riak i an um lo kar kha seh inn kha ṭhing. Mah tikah cun pinu pi cu kha innka kha hung law mei kau law ṭha tein rawl chuang law zanriah kan ei ṭi lai tuzan hi nang le kei kan i ton zanriah hmasa bik dawk a si lai hih tiah a ti i tiah a ti i mah khan kha inn tang ah vung ṭum law arti rak ka buhpiak tuah kan arpi nih a titmi kha khuazet te sinah va rel pah hei ti an ti. I tiah ti inn tang ah vung ṭum i arder cu a vun pur i arti cu a rel an ti. Khua khat, khua hnih, khua thum bak rel rul a ti an ti. Ral Don nih ziang dah maw ti cu arti cu a rel bal i ṭha tein rel tuah zeizat dah si ka rel ko hin cu khua khat, khua hnih, khua thum bak rel rul a ti. Pum sarih na si ti uau a ti. Kha si ahcun pum hnin hun puh pum nga tang seh pum khat ve nang le kan in kan ei lai ti i ti pakhan bu cu chuan ti hang te kha cu pinu nih cun hei chuan i arti zong cu an bu i mah zan cu mah ti cun pinu pi ahcun rawl cu an ei i zanriah cu khim tein an i hrawm ṭi an ti. I mah zan ahcun pinu pi cun an va it ko an va it ko i zan ah darkhu pep te kha a cawl lengmang an ti. Zeidah maw cu cawl lengmang hnga tiah a khuaruah kha har i zeikum se hmanh ah pakhat khat cu thil um te ko lai tumsing hi a lo lan lai lo ti kha a lungthin ah hin a um an ti. I a thaizing cu khua dei i pinu pi cu khah ka nu le ka pa sinah lo kan kal lai tiah a ti an ti i a ti ma khan lo ah cun kal ma khan darkhu pek te cu inn ah khan an chiah tak mi cu si. I lo cun va phan i a nu le pa nih cun aw nan tlung cang maw ti an rak don hna i an vun zoh tikah cu pinu pi cu si ko an khua har ngai. Ziangzit na si hnga ti zei cun chim ngam ve lo. I mah ti khan thlam chung ah an lut hna i kei cu pinu pi cu khah nunu nang timung than ta kun ti an ti i te ti thawl pipi cu sei ah cun a khumh hna ti than ah cun a kal an ti. Mah kal kar ah cun raldon nu le pa nih cun ziah raldon ma cucu zeitin dah si kun tumsing va kawl law kan ti ma ma tumsing siseh na va hmuhmi cu na thawl te cun ṭha tein na zohchunh ko lo ma na dim thawl cun ti aw ka nu le ka pa kan chimh hna lai um rih tuah mah te cun ka khual tlawn ning cu si ko tiah ti khua khat hnu khua khat khua riat tiang kal ning ngak nu dawh hmuh hna ning khua kuanak ceu ah tumsing cu va hmuh i a rat pi i dar khuapek te an phil i a va lak ṭhannak a kir kar ah pinu nih tumsing a rak ei dihnak kong kha a chimh hna. Mah tikah cun nu le pa nih aw sitak vanchiat na ton tung siah khua nih a kan chimh ning ah mah ticun si ding cu si tung lo. Na co hnu ah hin thil ṭha tampi na cungah tlung ding pei um cu. Asicun mah pinu hi maw tumsing a ca cang ṭhan te kha zeitin dah si hnga tiah an ti. Ah ka hngal ve lo. Sihmanhsehlaw kan zoh rih lai cu. Pinu cu pinu si ko cu tumsing cu tumsing si ko cu. A ti asiah tumsing cu dah kawn a lo khun. Aw pinu nih cun a seh i a ei dih ko lai ta ti khan a ti. A si ma cu a sehnak ka hmun cu khoika hrawng dah si hnga ti an hal tikah a mai kan pin lei tu hmawng tang i tivapi a luannak ka tili pawng ah khan a si tiah ti. Aw si ahcun Pinupi nih a sa ei dihmi hi a ru le khua kha ti ah a paih ko lai. A paih hrimhrim lai. I mah ca cun mah a paihmi te kha a lo lak lai lo. Hi mah ca cun a herh a si ahcun khua zong kan ton ṭhan lai i mah tivapi ah hin na va kal hau te lai tiah an ti an ti. I cucaah cun Ral Dawt nih cun e si ko si ahcun pinu mah ti kan vom chung ko lai zei kum si hmanh ah mah pinu cu ka thah ko lai thah hrim hau mi si kan thah lo ahcun keimah ca siseh nanmah ca siseh cun innpa chak thlang lo pa ca zong nan hna nok lai. Pinu te hna cu zeitindah mi lak ah khua kan sakter lai cun amah zong hi mi bantukin a tuai umter hmanh sehlaw mi bantukin a um cawk lai lo. A zekel chuak lai, a ṭial chuak lai, a zia hlo kho lai lo i mi sa ei duh lai. Cu tikah cun thah cu hau ko lai, kan hloh cu hau ko lai tiah Ral Dawn nih cun a ti hna. Ti aw si ko cucu nangmah nih a caan i zoh te ko i kannih cu inn a kan tlung ti rih lai lo. Hi pinu pi um chung hi cu hi cucaah cun nangmah nih inn le lo kar zeitin te ka ruat te law hi mah hnu ah thil kan zoh te lai i pinu pi na hloh hnu ah tumsing hi zeitin hmanh in hmu kho ṭhan ti hlah seh law tiva cun na va kal ṭhan te ko lai tiah a nu le pa nih cun an ti an ti. Ti ah ṭha ko mah cucu kei zong kaa ruah ve mi si ko tiah Ral Dawn nih cun ti an ti. Hi mah ticun inn ah cun pinu pi cun khua caan sa lo ah cun an kal. Cuzian um lengmang. Hi mah lio khuaruahhar thil pakhat amah tein hung chuak mi cu um cang. Hi zan an ih tikah hin tar khuaprep te chung khan a cawl lengmang mi kha um cang. Dar khuaprep te a cawl fate hi ti thawl te maka kha a chiahmi te kha aa hnin lengmang an ti. Hi mah tikah a khuaruahhar ngai ral dawn hi ah mei pakhat khat a si ko lai tiah a ti cang. Hi mah cu cu thawk cun lo in an rak tlun i zanlei an mei kau le zanriah chuan hau ti lo. Mei a rak kau dih, zanriah aa chuak dih, a hmin dih cang mei daih cia te khin um an ti. Mah tikah ral dawn cu a khuaruahhar ve. Ah, mah hi khuakal vel ngei innpa chakthlang an um lai ti khan a ruah caah innpa chakthlang ee, aho khuakal vel ngei nan um si maw tiah hei ti an ti. An innpa an nuhmei nu pakhat um i keimah ee, keimah fua ee ti khan a ti. Ra law, zanriah kan ei ṭi lai ti an sawm tawn an ti. Mah ti cun pinu pi le te cun an innpa nu le te cun zanriah cu thaw ngai khan an ei rawl zong cu a thaw khun ko kha lo an ti. Ral dawn ca lung a hring chin lengmang. Mah ti cun zan thum zan lei zan thum hi si cang. Mah ca cun ah mah hi ka nu le ka pa ka chim hna ṭha lai tiah a nu le pa ka chim hna. A nu le pa nih aw cu an pei kan in ti cu tivapi a kal hauh lai lo hin cu mah kha si cang lai. Ṭha tein va ngia va bawh hmenh lo kal in i thawhter law a thli tein kir law thawngpang lo tein inn leng khan va kai law va bih te tiah nu le pa nih an ti i a ti. Pinu pi cun lo kal cun i thawh lo cu va phan ve ko sinain lo khan ka paw fak tiah ti ter i a tlung. A rak tlung i mah tikah cun thli tein hlei khan a kai i inn awng te khan a bih tikah dar khup te chung cun a cawlmi thawng kha theih in ti. Ah, a cawl cang. Mah tikah ti thawl te cu hei zoh i a cawl thliahmah kawn te, a cawl thliahmah mah ti thawl te cu amah tein tang a rung ṭum i a vun zoh tikah cun tumsing si ko ti tumsing ah a cang. Mah khan mei a kau, rawl te hna chuan, arti te hna kha buh, meh phunphun kha chuan i mah tikha ngiat ko. Ral dawn cu a um kho ti lo, tha zong thet rih ma zeitin dah ka tuah lai aw a ti. Khua ruahmi cu ah tumsing cu ka tlaih tawnmi si, a tlaih in ka tlaih hi ṭha bik ko lai tiah ti ṭhan i mah khan a thli tein a va kal mat khan a neh a chuan cuahmah ko i poklet lei te a kal kar ah khan inn ka hren te kha fung hrel a thli tein hun khawh ban te khin a chiah te. Mah khan poklet lei cun a ra mer i kuang ka ka hung kai lai ti lio khi innka cu phong a vun lam i tumsing si ṭhut tlai manh ko an ti. Mah tein tumsing le hlan bantuk khan ka thlah ti thlah hlah tumsing kan hngal na ka thlah ti thlah hlah tumsing kan hngal na ka thlah ti thlah hlah tumsing kan hngal na a ti ma cun tumsing nih cun khah ka ṭa rak ka thlah kun na bia kan al ti lai lo ti kan ti. Khan ziah zeitindah thil a si ti ral dawn khal tikah zeitin cu ne si hnga i ka dar khuprep te cu han ta ka dar khuprep te le na ti thawl te cu han ta ti khan a ti. Mah cun ral dawn nih cun aw a si e pinu nih cun in seh kaw in zuk in fep di kaw in ṭam in ei di kaw na ru na khua zong a tang lai lo tiah pei ka ruah cu a ti. Si hlah e a ka ei ko a ka ei ko nain tiva chungah Tifim ah ka ruhkhua vialte a pei dihmi cu khika dah kal seh na ti ka darkhu pek te phanh lo ah ka darkhu pek te a phanh hnu ahcun nangmah ta bik si cang cu mah hnu ahcun pei na ti thawl te ahcun kei cu ka um ko cu na hngalh lo cu ta ti khan a ti. Mah tikah Ral Dawn nih a leh vemi cu kha ka dua lungthu ring um lai ci pinupi hi nangmah ai rawl ah a ra sawsawhmi si ko. Ka zeihmanh a si lo. Ka ngaknu zong a si lo. Ka far zong a si lo. Tiah a ti i Tum Sing cu a ni in ti, Ah, ka hngalh dih ko ee. Nangmah na hngalh bantuk te khan ka hngalh dih ve ko. Zeihmanh lungtlin lonak ka ngei lo, tiah a ti. A ṭha, siasen rak un. Nang le kei cu kan i tong i zeitik hmanh ah nu le va zong kan si ṭung lo. Atu hi pei nu le va kan i thawknak si ko cu, tiah Ral Dawn nih a ti man khan cungkun ah ṭha tein ihphah nih phah i serem tein an rak it an ti. Hi man khan it i tlawmpal ah khan pinu ti cu ra tlung cang. Hui hei hui hei ti inn leng ah cun a thil cu a ṭhumh. Tikah Re dawn innka ko hun tiah a ti. Kan i kan it lio ti. Re dawn innka ko hun ti ṭhan i ka ṭang khan it lio ti. Re dawn innka ko hun ti. Ka far kan it lio. Re dawn innka ko hun ka nau kan it lio. Re dawn innka ko hun ka pu kan it lio. Re dawn innka ko hun ka pia kan it lio. Pi nu pi cu a rawl le ṭam pah cang i a thin sau kho ve ti lo. Mi e ṭang e nan va ti, ṭa e far e nan va ti, u e nau e nan va ti, pi e pu e nan va ti, nan i pheichonh nan i cakalh ṭiang ṭuang a ti an ti. Raldon nih khan vainam kap hnih a har aa chiahmi kha thlanghrawl a vun i lak i innka cu hun i pinu pi cu tan thum a chuan ti. Tikah va thi ko i kha hloh cang ko tiah hei ti. A ruak cu an lak i vei ah tokhlet tang ah khin vawlei kha vun cawh zok i mah cun a hei vui te ko pinu pi cu. I mah ka khan ani pinu pi kha an hling i a kho i an hling ah a cang te. I mah cucu ho nih ruak zong an va hngalh mi si lo an hling phur pi kha a ṭha ngai te. I mah ticun Tumsing le Ral Dawn cu an i nuam ngai lo zong cu an kal i Tumsing hung chuah ṭhan tikah nu le pa zong cu an i lawm tuk an khuaruahhar. Aw, mah hi pei kan tumtahmi si cu tiah an ti. An kuan re an hnamh len an ti. Zeitin dah sim a si cu pinu nih cun an hlohnak cu si tiah an hal tikah a ze keimah hmurka tam ṭheo ka si ko i tili ah ka thla ka chuak i maw cu amah thla rel le hla sa lam i mah cu ka chawnh sual i a hun ka kai hnawh. Keimah nih hmual ka manh hmasa lai ka ti nain a dar ṭo na ka cheh ca khan kei ka sunghnak si. Hi mah cu si ko sihmanhsehlaw kei cu ka ti khan a ka hloh khawh dingmi ka si ve lo zeicahtiah ka nunnak a simi ka dar khuprep cu amah ka ṭa sin an um cang. Masa cun zeihmanh ka thinphan lonak a si tiah ti ve an ti. Aw si ahcun hiti te hin thi hlan samhrisih le thluachuak tein nan um lai i hrinnu chorpa thluachuah he tiah thluachuah kan pek hna an ti. I mah ticun um i tumsing kha pum lawng lo in um. Mah tikah thlano a thei ve. An hling thengmang cun thlano cu a thei hoi ve an ti. Mah tikah an hling cu inncar le va kawl i a ṭhami hmu lo bawklet tang cu vun hmuh ciammam i cuam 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 ko an ti. Ah mah khan rak tor ko te tlun nih mah khan a riam a riam a riam i an hling bu ti cu chuan an ti. A hung tlok ciammam ah kha pinu pi ka rak si ko. A tlawh sin ah khan pim pim puar puar khe khe hlai hlai nak ka pim in nak ka puar in nak ka khe in nak ka hlai hlai tiah ti an ti. Ah cu bantuk um cu ti a cawi i tappi a chiah an ti. Mah cucun ziah si ti na si hnga tiah a hun khin ṭhan. Pinu pe si ti kha a hei tuak ve lo. A tlok hluam a tlawh cang ah cun pim pim puar puar khe khe hlai hlai na ka pim in na ka puar na ka khe na ka hlai hlai ti ṭhan hoi an ti. Ah mah cu ei ngam tal si lai hlai zei hi si a ti. A um ning cu pokhlet khin hei hlonh an ti. A hlonh ciammam i mah tikah cun umpi cu a kuai i a tle dih i an hling buti cu mah cuka cun bungchor hmete ke un ti. Pinu cu chimchim cu si ko cu mu. Hi mah te khan Tum Sing tu cu ṭha tein pum lawng lo umnak khan a va um ko ngandam tein. Ani thla a hung cu i mah khan fate zong fapa dawhte kha an ngei an ti. Hi mah te khan khua cu an sa i a nu le pa zong an hung tar deuh deuh ve cang. Mah tikah a nu le pa nih kha ral dawn atu cu fapa te zong na ngei ve cang, kannih zong kan tar ngai ve cang i fapa pakhat te nangmah lawng kan in ngeihchunh mi te khan i dang an um ti lo. Mah caan hi le fapa te hi a phung bantuk tein kan Lai phung in tuahpiak awk a simi vialte kha tuahpiak a hau ve. Cucaah cun Kawl vung tlawng, Kawl vung tlawng law sathau buh le thanthling le a dang a herhmi vialte va zal law na phorh khawh tawk in hun phor hna. Mah ticun na vung tlawng lai, na tlung na kal lengmang lai, kan chiah lai, a caan a za cang kan ti tikin kan tuah awk thil hi kan tuah lai tiah an ti. An i tinhmi cu kan Laiphung bantukin bawite bawi kha an i tinhmi cu si. Hi mah cucu raldawn nih cun e ṭha ko ka nu le ka pa tiah ti khualtlawn ahcun aa thawh. A nu le pa tu cu lo lei an kal i lo ahcun nih an riah tawn ning ti khan an va riak ko. Hi mah ahcun chuncaw kha tumsing nih cun a chuah piak i khah hnah ṭha bik tein fawn a ka fun lai ti khan a ti. E a ti. An poklet ca hi zoh tikah bungchor kungpi cu hnah cu ṭha tak in bungchor kan timi cu ramlak banhla hnah cang bantuk a si nain atu leipi ngan mi pi khi si. Mah cu bungchor kan timi sinchin a pio te kawl an timi khi si. Hi mah cucu mah cu ṭawhnek aa zal. Raldawn ca lunghring ziahmah ka hin mei si kho ti ka tuak. Hi mah caan pinu ruak an vuinak ka si caah lunghring i khah Namte khan ṭha tein va hlep ko. A ṭei in maw va ṭei lai ci, na ṭei in ṭha lai lo, na hau in na ṭei cun bialo si lai hi ti khan ti. E ama cu zei hem lai ma cu kong a cun tiah ti. A va kal i namte zong a put ko nain a tin ṭheo cun a vun ṭei in ti. A ṭei i a hri te nih khin a donh ne ma ca hri te cu a tin in he ṭei len a cat tu lo. Zei na va cah duh ve lo ti a ha cun seh ciammam i bungchor pi nih cun lo dup a dolh khon ti. Hi mah tikah raltawn cu a auh len um ti lo, ziah ziah si ti a va zoh tikah cun maka te khan thi te kha luang an ti. Aw, ka chimmi na ngaih lo caah pei mi si cang ko hi. Mah ca cun mah hihi na kong ah a vui khatnak kha mate khan pinu an ei cang. Atu vui hnihnak si, vui thumnak cun na loh ding ka si cang caah tu vui hnihnak ah hin zeitin dah kan tuah lai tiah a ti an ti. Hi mah tikhan darkhu te kha a cawl ṭhan an ti. Cun ti thawl te kha a cawl ṭhan hoi. I kha a ti. Mah cu khua vun zoh tikah thlaiber te kha var a zuan khi a puh an ti. Thlaiber te cu hung zuang i an inn pawng i thingkung te khan aa fut i barek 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 pai ko law pai ko law zu din lo va din lo ti toih u law zu din lo va din lo ti toih u law tiah ti an ti. Ah mah cu bia a si a ti. Bungchorpi cu a pheh i a dong le a hram le khan a kheh zok ma tikhan tum sing cu a chungah khan um ko rau dik diak te khan um i a thi ko cang. Mah ca cun aw mah hi vei a vui hnihnak a luatnak sang le a luat lan cang lai a ti. Ti thawl te kha a lak zok i zu din lo va din lo ti than ahcun a kal. Hi mah tikah tiva nganpi pakhat a va phan i hi va nan din maw tiah au i va tete nih khan kan din e kan din e tiah an ti an ti. A kal ṭhan hi va nan din maw ti kan din e kan din e an ti ṭhan te. Hi va nan din maw ti kan din e kan din ti a kal lengmang i tiva lawngte pariat a va phan cang kan din e an ti lengmang. Hi an number hi pariat lengmang si a pakuanak kha a si caah tiva pakuanak hi a si men cang lai tiah ruah. A va kal i tiva pakuanak cu a ngan taktak mi ka si. Ti sorpi dawh ngai a rak tlaknak ka rak si cang an ti. Mah ka hram cun a dir hi va nan din maw ti zeihmanh chawn ti lo. Hi va nan din maw ti zeihmanh chawn lo. Hi va nan din maw ti zeihmanh chawn lo i than lo in zal ah khin cepa te a rung ṭum an ti. Mah ka kha cu hohmanh nih kan ding ngam lo, a kan fenh lai te kan ti, tiah a chim an ti. Aw, cun thil hmaan si cang tiah a ti thawl te aa ken tawn mi te cun a than ni. A ra tli zok i makha tum sing ko maw rak thi rak lo chin lai kaw tiah a ti. A ra tli maka cu ra phan tum sing cu rau dik diak te khan a ril ko an ti. Mah te ti thawl te ti cu a kut in a vun tlen i a thler i a pumpuluk ahcun a toih. Mah hnu ah a ka a hmawm i a vun phut i mah tikah cun Tum Sing cu ha thio tiah ti a hung ṭhu i kei thi maw ka tho maw he a ti an ti. Aw na thi maw na tho maw le dah tiah a ban cun a vun hruai i khan a dirter i kha ka nuam bantuk ko khan ti cu hi pinu pi ṭheu na an tolh ko cu na han pei hlah ka ti na duh lo cu a ti. Aw a si ko ee ka dar khup te cu hin ta na ti thawl te cu hin ta ti a si ko ee sihmanhsehlaw hi nu tuin cun nang le kei kar ah zei um ti hlah seh tiah ti a si ko zeihmanh um ve ti hlei lo ti khan ti. Mah khan Kawl ah kal ti lo khan a tu le mah hnu tu cun Kawl ah cun a vung kal i a herhmi te hna cu a vung zalh ti hnu ah khan a nu le pa nih khan kha kan tuah bantukin kan tuah lai tiah ti khan Laiphung sunparnak cu an tuah i nuam tein khua an sa hna ee ti a donghnak si.